Ок, улахан да таастарынан тутулла турар дьиэбит. Дорооболоруҥ эһиги Тиэргэн диэн ааттаах биэриини көрөн эрэҕит. Мин аатым Павел Никифоров ыытааччы, онтон устар оператор Андрей Асекритов диэн. Бүгүн биһиги аныгы технологиянан диэбиккэ диэри тутуллар пенополистирол диэн бу тыаһаттахха иһиллэр материалын тутуллар дьиэ туһунан кэпсэтиэхпит. Сүрдээх улахан блоктар. Бу тустарынан дьэ биһиэхэ кэпсиэҕэ Дьокуускай куоракка биир биллэр көстө тутуу тэрилтэтэ. Ол тутуу тэрилтэтин бэрэстэбиитэлэ холобура Лена Иванова диэн дорооболору. Здравствуйте. Биһи була дьэ бу материал туһунан ыйытыахпыт, бу дьиэ туһунан ыйытыахпыт, хаһан хайда тутуллан бүтүөхтээн туһунан ыйытыахпыт. Дьэ сырдатан кулары бу бэйэн тэрилтээн уонна бу материалы уопсайынан. Антон биһи тэрилтэбит үлэлээбитэ уже сүүрбэччэ сыл буолла, дьиэ тутуутунан дьарыктанар. Таас дьиэлэр таас дьиэлэри уонна мас дьиэлэри тутабыт хэп. Уонна буоллаҕына бу былырыын полистирол бетон диэн хайысханан үлэлэһэн бэйэбит сыах арыммыппыт. Уонна билигин бу маннык төрдөн да төрдөн отутта төрдөннах размердарын блоктарын оҥорон таһаарабыт. Уонна ол же оҥорбут материалбытынан дьиэлэри тутабыт. Билигин буоллаҕына куорат иһинэн бестөкө дьиэ бу маннык материалынан тутулла турар. Олох үчүгэй материал диэн сыаналыыбын бэйэм. Кини удамыр да сыаналаах уонна туох шлакоблок иин өттүнэн туоҕун быһа разницатын холоон көрдөххө быдан үчүгэй материал диэн биһиги именно бу онно сөптөөх цех арынан үлэлэтэ сылдьабыт билигин. Бу сороҕо дьүһүнэ сиэрэй, онто сороҕо бу хара дии хайдах ити? Вот эти бу арыытын гиэнэ, туоҕун смолатын гиэнэ бу постепенно кини маҥхайан хырдаан киирэн барар. Сөп. Ону маннык материалтан туһатан элбэх болу билигин антон көннөрү шлакоблогун туппут бол хайдах болу этэ бу маны дьиэни. Ата шлакоблок дьиэ, конечно, кини туоҕа диэн биир үчүгэй преимуществота диэн була бу удамыр сыанаҕа буолар сөп. Холобура шлакоблок дьиэ буоллаҕына обязательно свайный фундамент булуон наада, кини утепляйданыан наада, ол иһин соответственно кини сыаната ыарахан буолар. Онтон буоллаҕына бу дьиэни биһиги эдэр ыалларга бу Хатыҥ Үрэххэ тута сылдьабыт дальневосточная ипотеканан. Ол иһин булаана брус дьиэттээҕэр оттон, конечно, сыаната арыый улахан соҕус буолар, но шлакоблоктааҕар чэпчэки буолар. Дьиэбит тики чугаһаан көрүөххэйин эрэ? Хөп, дьиэбит буоллаҕына икки этээстээх дьиэ буолар, 105 квадраттаах, икки эркердаах буолар. Ата билигин иһирдьэ киирэн үчүгэйдик көрүөхпүт. Быйыл буоллаҕына бүтэр былааннаах бу дьиэ. Онтон, конечно, бастаан коробката бүтэр. Онтон коробката бүппүтүн кэнниттэн ис отделка үлэтэ хаҕаланыахтаах. Уһук ити дальневосточная ипотека диэтин дии. Ол ол эбэтэ эһи тэрилтэни кытта киһи маннык ол ипотеканы таах киирэн туту сөбүлэҥ түһэрсэн тутууну ыыттарар буоллаҕа дии. Да, билим буллаҕына то уопсайынан ити пандемия эгин кэнниттэн бу дьоннорго туспа бэйэлэрэ тиэргэннээх чааһынай дьиэ уһаайба туттуон баҕалаах киһи элбээтэ. Уонна билигин оттон бу дальневосточная ипотека киирэн эдэр ыаллар чэпчэки аҕыйах бырыһыаннаах ипотека ыланнар туттар возможностьтаахтар сөп. Уоннаттан билигин өссө медиктарга уонна педагогтарга диэн эмиэ дальневосточная ипотека киирэн турар. Ол чааһыгар биһиги бардын сопровождаем уонна первичнай заявкатыттан хаҕалаан бу хаччыта түһэн дьиэ бүтүөр дылы бардын курируйдуубут биһиги. Ата маны суоттаан көрдөхө биир кубометр кубунун ааҕатта шлакоблок оны бу биир куб полистирол бетон хайдах тэһэ он таххары ааҕан көрбүкүт. Ата в среднем кубун ылан көрдөххө в среднем где-то 9000 курдук буолан тахсар. 9000 курдук. А так планы биһи туспа бэйэбит атлаабаппыт бу материалы именно бэйэбит заказпытыгар бэйэбит туохпутугар дьиэлэрбитигэр инник хайыбыт оҥоробут. Үлэһиттэр бааллар. Үлэһиттэр үлэлии сылдьаллар билигин бу иккис этээһин хайааннар бүтэрэннэр армопояс оҥоруохтаахтар. Билигин оттон эһиэхэ Анатолий Васильевич биһи тэрилтэбит биир тутаах үлэһитэ эһиэхэ эмиэ уопсай туох өттүн объект тутуу өттүн эһиэхэ сырдатан бириэҕэ. Аха. Анатолий Васильевич, дороба. Ага, дороба. Павел диэн корреспондент тиэргэн ыытааччыта. Анатолий. Анатолий. Распанин фамилия? Кусатов. Кусатов. Тере, туһата хайдаҕай? Онтон бу полистирол бетон диэн бүгүҥҥү күҥҥэ актуальный материал. Бастатан туран кини ити тахақалыы хайдах этэллэрэ ол теплоизоляционный конструкционный диэн ити термин. Сөп. То есть кини икки тохтаах конструкцияны уйар кыахтаах уонна ол быыһыгар сылааһы тутар кыахтаах. Тымныыны киллэрбэт, сылааһы тутар. Ол иһин бу кини ордук билиҥҥи кэмҥэ сыанатынан бу бэйэтин туохтууругар бу инник характеристика теплоизоляционный конструкционный характеристикаларын эппиэттэһэр буолан бу биһиги былырыыҥҥыттан бу туохха бэйэбит сыах тэринэн оҥорон бу үлэҕэ билигин 5 дьиэ тутулла турар. Ол эбэтэр бу турар дии, холобура. Бу ыйааһына чэпчэки буолла шлакоблок тэҥнэтэххэ. Полистирол бетонун ыйааһына быдан чэпчэки. Кини холобура плотноһа биһиги где-то 600 600 D600 диэн маркаҕа кини эппиэттэһэр. Ол иһин кини ити Япнист диэн били институт строительства бар. Тутуу института ол онно ол лаборатория испытания там протокол ылан ол ити характеристиканы бигэргэппиппит. Онто холобура көннөрү шлакоблогу бит ол сылааһын тутарга материал боҕо утепление боҕо оҥоһуллар буллар. Көннөрү шлакоблок ыйааһына улахан буолан бастакытынан кини уже атын фундамент ирдиир. Холобура свайнайы икки этажтаах дьиэ буоллаҕынан, уонна буоллаҕынан иккиһинэн кини элбэх халыҥ буолуон наада, или холо 1 метр курдук, или буоллаҕынан кинини дополнительно иһин биир утепляет диигин. Онтуката эмиэ расхода элбэх оҕус буолар. Бу манна холобура ол дополнительное утепление кыра ирдэнэр. Ол иһин холобура ол түгэнигэр сыаната арый туох буолар. Удамыр буолар. Оны атаакалаатан этэрин курдук холобура бу ленточный фундамена. Маннык бу чэпчэки буолан улахан фундамент оҥоһуллубата. Ата манна холобура бу ленточный диэн холобура норуоттаатынан ленточный бетонный фундамент диэн. Онтуката холобура үрдүгэ где-то 5 сантиметр буолар. Оннуттан армированиета холобуон алталаах арматура буолар уонна именно били бетон марката үрдүк. Холобура тугунан европейский стандартынан В 105 диэн, ол аата холобура тугунан урукку биһиги европейский стандартынан марка 350 300 оннаах. Бөҕө диэн да? Ити бу биһиги куораппытыгар хаамай улахан маркалаах бетон. Оннук. Уйуктаах бөҕө таҕа. Уйуктаах. Бу бетон это акылаат туох диэтари? Ата бу холобура биһи хака хиригертон бу маннык чаһаны дьиэ тутуутугар сири хаспаппыт. Обычно. Тан хири хаһы бартын таһара мууларты хап то контукаң сыаната бэйэтэ дьиэн аара курдук буолан сөп. Ол иһин буолаана хим биир биһиги сыалбыт сорукпут диэн доступность диэн буолуохтаах. Дьоҥҥо боростой орто хамнастаах киһиэхэ ипотекалар киһиэхэ биһиги тутан биэрэр дьиэбит доступно кини бэйэтин үбүгэр хаччы эппиэттэһэр, онно ол быыһыгар ол ол төлүү олорон дьадайаалы охтаах буолла. Оннук хим биир бастакы хана оннук буолар. Ол онно биһиги көрөммүт бу хаамайтан туох сөптөөх туохтар туһанан конструкциялар сөптөөх проекты туһанан дьиэ материалы туһанан дьиэ тутан таарыктаах. Онтон хантыгата үйэлээх, төһө үйэлээх буолуой маннык? Ото бу холобура мас дьиэни кытта тэҥнээтэххэ үйэтэ быдан үрдүк. Мас буолла акылаат буоллаҕына холобура лафет эмиэ мас лафеттан быдан үрдүк туга үйэтэ. Уонна кини холобура үчүгэй качестволаах фундаменын вот үйэннэн туран таас ба. Кини ол ууттан куттаммат уонна үйэн көйүүр или там били тэллэйтэн эмиэ кут. Онто холобура уон сүүрбэ сылынан түһэн барыан хэптү сирирэн ду хайдах. Отону холобура кини ханнык түгэҥҥэ түһэн хөбүй. Биһиги бу били туохпут нууччалыы эттэххэ вечно мерзлые грунты хахалыттан ирбэт тоҥҥо сылаас дьиэттэн сылаас тиийэн ирэрэ түгэнигэр кини олоруон сөп. Но ону утары оттон манна бэйэтигэр хүлбэ хүлбэ 5 сантиметр халыҥнаах материал бар утепление эти пенополистирол. Онон кини дьиэ сылааһын аллара сиргэ биэрбэт гына тутуу тутуу хаамыытыгар оннук оҥоробут. Оннук токуйдаабыккыт дии. Оччоҕо кини дьиэ аллара барбат. Сөп. Онто бу төһө кэбирэх тугу буолан таххары Ото манна биир манна биир туга диэн улахан бу материалга үлэлииргэ тоһоҕолуохха сөп. Олобура. Олан манна тоһоҕоннон хайайха били онтон или бу саморез перфоратордама саморезка үчүгэйдик киирэр холобура туох курдук буолбатах. Бетон курдук. Бу манна бетоҥҥа киһи маннык кыайан тоһоҕолообот. Онно холобура мин көрөрбүнэн килиэйгэ ол туоххар бэлэмнээн килиэйгэ олортоххуна ыскаап кухня ыскаабын иин тутуон сөп диэн мин бэйэм инники саныыбын. Онча ми биир өттүнэн туһалаах буолла. Дьэ, үчүгэй буолла. Түргэнник оҥорорго. Онтон быһыыта таһаата улахана бэтэбит. Инэн икки киһи таах талбыт көтөҕөн тутар буолла. Ото бу били блок размер улахан буолан бу кладканы оҥорорго түргэн. Түргэнник барар. Уонна ыйааһыныма чэпчэки. Олобура. Олобура маннык шлакоблок били бетон блогун киһи олобура маннык улахан размердаах икки да киһи көтөҕөрө Ох була. Да. Уже кран, кран надо было. Бачча улахан быһыыга таһааҕы хас даҕаны шлакоблок киирэр буол манаһа быах диэтэххэ. Ол быһыгар икки да туттула цемент билэр раствора. Тутууга түргэн эбит дии. Это бу бэйэтин кладкатын үлэтэ түргэн, но син биир отделка үлэтэ диэн ирдэнэр таас дьиэҕэ. Ол онно тол исөттүөр штукатурка, тасөттүөр эмиэ фасаднай штукатурка, исөттүөртэн ханна эрэ покраска оннук баар. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги быстах кэмҥэ реклама тохтуут, ол кэнниттэн тиэргэн биэрибит салҕаныыга дьиэ иһин иһин киирэн көрүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, тиэргэн биэрибит салҕанан барар. Эппитим курдук биһи дьиэ иһин киирэн көрүөхпүттэр Анатолий Васильевич. Бу киирээти кытта хоста. Бу, бу киириитэ туох? Киириитэ Тамбур. Тамбур, а. Бу как раз входной аана манан буолар. Уонна бу маннык тамбур. Кыра тамбурда, онтон уже иһирдьэ киирэр бу коридорда. Маны киирэн тымныы уопсанан аргыйбатын диэн аантан эмиэ хос аан турдаҕа дии. Онтон бу аҥас өттүгэр бу билиҥҥилии кухня гостиная. Кухнята эмиэ бар. Кухнята гостиная бу манна бу барыта биир бар. Уопсайынан дьоннор туохтар дьиэ туттуон баҕалаахтар бу маннык совмещенный гостиная уонна кухня тэҥҥэ турар туттар хатыыллар. Бу дьиэ була полностью барыта индивидуальный проект буолар. Биһиэхэ заказчиктарбыт уже бэлэм проекттаах кэлбиттэрэ. Көрүүлээх маннык именно маннык дьиэни баҕарабыт диэн. Уонна ол проегынан биһи бу билигин тута сылдьабыт. Ол эбэтэр бэйэлэр бэйэлэрэ проект аҕалан биэрбиттэрэ да. Отон хим бир любой дьиэ туттуон баҕалаах киһи көрөр истэр буолаа дии. Интернет хаһаллар, хайдах дьиэ баҕаралларын, фасадын, стилизация дома көрөллөр дии. Уонна маннык эркердаах, бу маннык таас дьиэни баҕарабыт диэннэр кэлэн биһиэхэ көрдөрбүттэрэ визуальный туоҕун интернеттен ылан бараннар, уонна соответственно уже биһиги проектировщикпыт ылсан проекттаан бу туттулла сылдьар. Манна кухнядын аһыыр остуолан онон болар болор дии. Да, получается, это бу эркерная зона бар. Ага, эркер диэн буолааны бу маннык выступтаах. Ага. Манна красивай баҕайы панорамнай түннүктэр тураллар. Баран көрүөххэ эрэ. Ага. Бу хастаҕын биир, икки, үс түннүк. Бу үс түннүк, бу буолаана эркера полностью икки этээскэ тахсар. Уонна икки этээһигэр эмиэ панорамнай түннүктэр тураллар. Бу манна холобура эмиэ бу панорамнай түннүк туруохтаах. 2 тыһыынча да 1800 размердаах. Түннүктэр тустарынан кэпсээн аһардахха буоллаҕына, биһиги официальный дилер буолабыт. Века профиль түннүгүн дилердарабыт. Ол иһин буоллаҕына биһи бартын ити түннүктэрбитин сакаастаан аҕалабыт. Онтон Века түннүк буоллаҕына является бile одним из самых прочных профилей. Ол иһин буоллаҕына любой туох размердаах теплоизоляционный үчүгэй түннүктэр турарабыт. Манна хас камералаах түннүк темалар? Манна буоллаҕына 5 камералаах. Пятикамерные окна. То биһи дьиэлэр битэр барда стандартный 5 камералаахтар. Сэттэ камераҕа тиийэ эмиэ туруорукка. Сэттэ ботун хылааха тутар буллаа. Да, сэттэ диэн олох үчүгэй эмиэ. Онтон сакааччы холобура мин дьиэ туттар буоллахпына бэйэм аймахтарбын кыттабын туттубутум ордукту, биллэн турар, тэрилтээх каастыр ордук буолар. Эн ааҕар иделээх дьоҕурдаах дьон манна үлэлэр була барыта. Вот эти үчүгэй вопрос буолла. Конечно, билигин дьиэ туттуон баҕалаах дьоннор токуйданаллар, маннык компанияны талабыттуу, чааһынай бригаданы талабыттуу, бэйэбит туттабыттуу диэннэр да. Онтон первую очередь буоллаҕына итинник вопроска ыйытар эппиэттииргэ дьоннор бээлэрин возможностьтарын көрүөхтэрин наада. Хөп. Холобура бээлэрэ строитель аймахтардаах буоллахтарына, почему бы и нет, да, самим построиться. А так плана оннук возможность суох, бириэмэлэрэ ыгым буоллаҕына, то соответственно проверенный туох компания туттарбыт ордук. Хөп. Уонна тон туох то кистэл буотах, бу строительный рынокка вот уопсайынан маннык сфераҕа недобросовестных застройщиков много хэп. Да, бааллар, хаччы ылан бараннар бириэмэлэригэр туппаттар, кидайдаһын да диэн үннүк үөскээччи. Ол иһин буоллаҕына эрдэттэн компанияны таларга уопсайынан сиһилии көрүөххэ наада үчүгэйдик. Объекттарынан сылдьан, төһө сыл үлэлээбиттерин көрүөххэ наада, сылга хас объегы туталларый, төһө элбэх штаттаахтарый, төһө материальное оснащение, цех бар дуу, суох дуу. Онтон ылан көрдөххө тэрилтэни бэрэбиэркэлиэххэ наада. Хайтах бэрэбиэркэлиэбит интернет сайтка иннинэн туох данныйдар таххар, онтон сыахтаахтарын, төһө штат үлэһиттээхтэрин хайда билэбити тутуу тэрилтэтин? Оттон биле бастакы встреча келен баран ыйыталаһан булади. Ыйыталаһан, кэпсэтэҕин, объекттарынан иджаһаджан көдөрөллөр дуһуохту. Да, хоро биһи холобура обязательно экскурсия диэн биһи хабар. Маннык тутулла турар дьиэлэр бүтүн обязательно клиеннар бу келеннер көрөллөр. Ким полистирол, бетон туттарыан баҕалаах дьоннор холобура маннык объектка келеннер маннык көрөллөр. Хөп. Онотон ити билигин интернетка тон туох барда бар, аһаҕас налоговай туоҕа буоллун, судебный разбирательство буоллун, барда онно көстө олорор. Ону киирэн чүйдүк көрүөххэ наада. Оннуттан хим биртен бастакы встречаҕар, бастакы көрсүһүүгэр ити ник обязательный вопростары ыйыталаһан, ымпыгын чымпыгын билэн баран биирдэ быһаарыны ылыныахха наада диэн. Ити биһи бэйэбит дьоннорбутугар, биһиэхэ кэлбит клиеннарбытыгар инниктен рекомендация курдук биэрэбит. Потому что, конечно, туох Атын атын бригадаҕа чааһынай бригаданы талан баран, чэпчэки талан баран, хатаан дьиэлэрин туттарбаккалар иккистээн кэлэн биһиэхэ туттарбыт да дьоннор бар булааччылар. Хөп. Сөп, сүддән тиренә ди бу тутуу тэрилтэтин талыыга. Тете кухнята, гостиная, онтон бу холобура утуйар хос була. Бу рабочий кабинет. Үлэ кабинета диэн да. Ото билиҥҥи холобура бу чааһыны дьиэ былаанныыларгар билиҥҥи бириэмэ даҕаны ирдиир, онно билиҥҥи да дьон бэйэлэрин обязательно били тохтуу хатылар. Рабочий кабинет тохтуулар, тэринэллэр. Онно былааҥҥа киллэрэллэр. Библиотека эң туох бар. Отолорон били компьютердаах, остоллаах, бэйэтэ документтарыгар скаптаах, онно жолорон үлэлиир. Сөп. Интересно. Аны манна мен бэлиэтии көрбүтүм. Бу манан кииребит. Онун хаҥас сиге киирдибит. Онтон манан киирдэх хатах эргий тутуллубут. Манна лестничный пролет бол. Отон лестница тахсар. Икки этээскэ. Икки этээскэ. Ол инси көрөм. Пока технологический проем. А так бу манна гардероб. Бу гардероб. Манан боллаанан бу котельная. Котельный. Онна санузел бу бар. Ата котельнай буоллаҕына хайыахха сөп, дьиэ да иһигэр киллэрэн туруоруохха сөп, гараж гаражка да эмиэ туруоруохха сөп. Котельная. Да. Онтон в данном случае бу дьиэҕэ бу дьиэ иһигэр котельнай предусмотрено. Это техническое помещение курдук им бир надо болар дьиэҕэ. Гаани бардан берер була. Газ үлэтин хуох биһиги тардыбаппыт. Биһи буоллаҕына, ото биһи туох үс комплектация диэн бар, хөп уопсайынан. Коробка диэн бар, тепловой контур диэн бар уонна под ключ диэн бар. Коробка диэҥҥэ буоллаҕыныттан истиэнэтэ крышата эрэ, хөп түннүктэрэ, ааннара да киирбэттэр. В основном буоллаҕына ото мас дьиэлэргэ под усадку диэн оҥоһуллар. Онтон тепловой контур диэн буоллаҕына дьиэ полностью в готовом виде, но коммуникацията суох. Онтон под ключ диэн комплектация бар, онно под ключка отоплениета, благоустройствота, уота барда киирээччир. Бу дьиэбит буоллаҕына туох тепловой контур оҥоһулуктах. Под ключ буоллаҕына коммуникациятын заказчиктарбыт бээлэрэ киллэриэхтээхтэр. Итии систиэмэтин диэн. Систиэмэтин, аха. Биһи буоллаҕыныттан бу коробкатын тутан таһаарабыт, уонна отделочный работа бу түннүктэрин, ааннарын турарабыт, уонна шпатлевка, штукатуркаланар. Анатолий, аны гарантия чааһыгар киириэххэйин, холобура тутуу тэрилтэтэ биирдии сыл гарантия берер да, оны ханнык-ханнык чааһыгар буолан таххар бэйэтин туппут эбийиэгэр. Утанна основной тохтара диэн холобура фундамент. Фундамент аннынааҕа цыпка, уонна уже үйэ өттүттэн туохтарыгар бу стенелерге перекрытие мостатыгар уонна холобура крыша өттүттэн стропильный конструкция бар, уонна бу сабырыйта бэйэтэ металлочерепица. Тонна онно холобура, допустим, киһи заказчик биэхэ түгэн ити гарантия гарантийнай туох буолбатах, случай буолбатах диэн маан такаастамматын бииртэн кэлэн көрөбүт, хайыыбыт, оны бэйэбит өттүттэн тугун. Ону мин бу именно Байаҕантай стройтон ол гарантийнай случайы хуох кыныга күүстээх тэрилтэ диэн бэйэм көрөбүт холобура. Сөп, дьэ бу таҕыстыбыт. Туох даҕаны бэртээхэй бу тугу бэлэмнээн эрэлэ диэбиппитий? А, то бу туох диэн армопояс диэн аатырар. Холобура бастакы этаж диэн таххар. Онтон маннык баайыы кур курдук бу маннык бетоннай пояс оҥоһуллар. Баайыта. Ол кини буоллаҕынан били дьиэ истиэнэтэ маннык барбатын диэн тутар. Онтон иккис этаж туга тахкуутун кэннэ, истиэнэлэр тахкуутун кэннэ эмиэ үөһэ эмиэ баайалар. Икки армопояс бар буолар. Ону бу арматуратын бэлэмнии сытараллар. Бу бэлэмнии турар дьоннор бу бааллар дии. Ото бу манна үлэһиттэр туһунан этэр буоллаххынан биһиэхэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ бу Дьокуускай куоракка уонна бу улуустарга үлэлииргэ мас дьиэ тутуутугар биһиги бэйэбит сахабыт дьон үлэлииллэр. Туох буолунар күүстээх плотниктарынан тон хаха дьон аатырабыт мындыр илиилэрэ тахтара онно барар онно уже били урутуруккуттан үлэлээн онно сыһыан бар бу биһи бэйэбит сахабыт дьон өттүттэн. Онтон бу таас тутуутугар ото бу полистирол бетон хим бир таас тутуута диэн буолар таас тутуута ол онно өксүгэр туохтар бу туохтар диэххэ сөбүй чугас граница тас өттүнэн дойдуттан бу чугас холобура туохтарбытын аҕалабыт үлэһиттэри. Бу холобура бу уолаттар Узбекистантан кэлэр бу бэйэбит туохтарын билеттэрин төлөөн хайаантан кэпсэтэн бу туохха Байаҕантай стройга кэлэн үлэлии дьалла. Узбекистан диэбикэ кинилэр таас тур-тур чугастар бу бетон таас. Тим анна ити Таджикистан, Узбекистан, ну кэнники бу кыргызстар эмиэ бу манныкка үлэлиир буолан эрэллэр диэн көрөбүн бэйэм. Бэт, олох ситиһиини баҕарабын сайдыылаах олоҕу диэххэ сайдыылаах олох ситиилээх тутууну барыта тэнийэн бара турдун. Күндү көрөөччүлэр эһиги Тиэргэн диэн ааттаах биэриини көрдүгүт. Мин аатым Павел Никифоров, ыытааччы онтон устар операторым Андрей Асекритов. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.